Hello ma'am, ngasi su RR Prajene amna nungarva film ama putuna lagle haidiba film asigi mamingna Ferdinand. Film asi 2017 da release tawkiba American gi comedy family amadi adventure da based toba animated movie amani. Film asigi panbiaba rating kara palabadi IMDb rating da 10 gi manungda 6.7, Rotten Tomatoes da 70%, aduga common sense da 5 gi manungda 4 fangi. Aduga film asi namba matamda sangkiba apunba paisa adudi $111 million sangki. Aduga film asina tankiba apunba box office collection asina $296 million fangki. Masina tangling film asi sang amada adum paisa tankhre haibani. Film asigi character sing asigi makon sakiba mio sing khara pallabada Ferdinand gi voice sakiba asina yamna su henna thoidok hendokna khanglaba phawraba actor John Cena inagi makon sakibi asina Lily De. Aduga film asigi main villain Il Primero gi makon sakiba asina Miguel Angel Sylvester. Adudi mem matam mangandabida film asigi asengba wari rom doina mayo selasi. India gi amda thajininga oirba sanapam amagi maramda haijaramge madudi cricket asi Dinesh Kartik amadi Tanzania Jaman makhoi ani na puthokpani asima cricket asibu lokthabiro aduga angakpa mana kya asibu sulobiro cricket asigi manungda angakpa mana kya amsu yauduna leiribani masida nahak hek changjanbaga matam ama hektada mana sing asi lobwa yare masida paisa hapsan mamadi lokthokpa asi yamna irai laiba mongda UPI amadi atopa bank ama hektada yari asibu nahakna nahakina manabada thaba tarabadi nahakna angakpa mana kya amasu phangani asidisnatana nahaki birthday gi maru oiba mana oina lupa lising amaga supirakani nahaknabu aikhoiga loinana chanminaduna chakhotpa pamlabadi aikhoigi masida saruk yasandu yauksanbiyu madu oiba tarabadi tha khudingi ahenba 50% amaga sufangani masigi kanaraba sing asibu mangan bigano nasima comment yaurbiling asida sanction bidora cricket ki nungairaba lambi asida chapiro. Lamsigi Hovusinda America gi mafam amada sansingbu training tofam amada ulai mafam asida sanau karasu wainabi sanaduna leiba dusu aikhoida ulai matang asida amuba masugi sanau ama thora ami hariba sanau asigi mamingna Ferdinand haina koromi. Ferdinand hariba sanau macha asidi mafam asida leiba atopa sanau macha sing asigi mong matuga khara khenarami mahakti mafam asida leiba atopa sanau sing asina wainabi sanariba amadi punariba sing asi mahak onsanduna yawningde mahakti tumina gyan tana leiba du pamami madugi Ferdinand mafam asida hauba angangba lei amada ising oina saibiduna leirami maramdi mahakti lei asi yamna pamjarami matang asida makhogi farm asida sansing asibu hapaga pukhinaba yamna saurba truck ama thaujalakpa du makhoi sing asina urami maram asdagi mafam asida leiriba sanau sing asina thaujalaiba truck asida munna yengduna leinarami matam asida Ferdinand atopa sanau sing asida mafam asida laiba truck asi karigidamakta laiba no haina hangami masida belin hariba sanau asina Ferdinand asumna hairami aikhogi mafam asida leiriba san mayam asidagi bullfighting gi damakta makhogi apamba san khanba laklibani masida Ferdinand amu hairami aikhogi mafam asidagi karamba san bu khanba lakliba Belin amu hairami aikhogi mafam asida leiriba aigi bababu makhoi sing asina choose tawduna khanba laklibani aisu hayengwai charuba kanada mafam asidagi thokigani aduga bullfighting asigi damakta Pitribida khwaidiga sathiraba san adu aina oigani aduga Pitribigi championship adusu aina lawgani madugi matungdagidi aisu ningtho amagumna yamna nungaiba punsi amagi mongda hingduna leiragani asumna Belenna makhoi sanau sing adigu mamangda masa mathanta thagasaduna wai sing asibu hairami masida atopa sanau amana Belenda asumna hairami matam asida san sing adubu khanba lakadoriba asi nak nate ayakni masitaba matamda Belenna atopa sanaduda noksalami matang asida Bones ko sanau amana Belenski manakta sensilaktuna asumna hairami matam aduda sansing adu khanba lakpa matamda nakhoi kanamtana makhoi sing aduna khangadaba nate makhoi sing aduna khangadoriba sidi aini maramdi nakhoi myamdigi aina lamjen khwaidigi yangba sanamani asumna hairaduna Bones hariba sanasina makhoi myam asigi mamangda yamna kana selami masitaba matamda Belenna Bones hariba sanasida asumna hairami nahakti kaidonungda khanba si oithokta maramdi nahak lamjen jangjaba tarabasu mayamdagi ison sonba sanamani masi hariba matungda Belenna Bones hariba sanasibu mafam asida inturami asumna Bones na tuduna leiba si uba matamda Ferdinand Bones asibu inkatpige haiduna mateng pangbige toromi masida Bones hariba sanau asina Ferdinand mateng pangbirakano haiduna mahak masa matanta haugalami aduga Bones na mafam asida Ferdinand yamna pamjaba lei asibu makhongna nethatuna thatatke haiduna toromi masi uba matamda Ferdinand Bones asida
ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯇꯧꯒꯅꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯧꯍꯜꯂꯝꯗꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯧꯅꯕ ꯑꯁꯤ ꯎꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯕꯦꯂꯦꯟ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯁꯟ ꯑꯁꯤꯅꯁꯨ ꯐꯔꯗꯤꯅꯥꯟꯗ ꯑꯃꯗꯤ ꯕꯣꯟꯁ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯐꯔꯗꯤꯅꯥꯟꯗꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯨꯅ ꯊꯝꯖꯕ ꯂꯩ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯅꯦꯠꯈꯥꯏꯔꯒ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯧꯔꯛꯑꯝꯃꯤ ꯃꯁꯤ ꯎꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯐꯔꯗꯤꯅꯥꯟꯗꯅ ꯕꯦꯂꯦꯟꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯑꯝꯃꯤ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯐꯨꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯕꯁꯨ ꯐꯨ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯩ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯀꯔꯤꯝꯇ ꯇꯧꯕꯤꯒꯅꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯝꯃꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯃꯁꯥ ꯃꯎ ꯐꯔꯕ ꯑꯆꯧꯕ ꯁꯟ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯕꯨ ꯐꯥꯏꯠ ꯇꯧꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯅꯔꯝꯃꯤ ꯃꯧꯗꯒꯤꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯐꯔꯗꯤꯅꯥꯟꯗꯒꯤ ꯃꯄꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯕꯦꯂꯦꯟꯒꯤ ꯃꯄꯥ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯑꯀꯟꯕ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯐꯥꯏꯠ ꯇꯧꯅꯔꯝꯃꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯑꯁꯤ ꯑꯗꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯀꯜꯂꯝꯃꯤ ꯑꯃꯅ ꯑꯃꯗ ꯍꯦꯟꯖꯟꯕ ꯉꯝꯅꯔꯝꯗꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯐꯥꯏꯠ ꯑꯁꯤ ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯧꯅꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯐꯔꯗꯤꯅꯥꯟꯗꯒꯤ ꯃꯄꯥ ꯑꯁꯤꯅ ꯕꯦꯂꯦꯟꯒꯤ ꯃꯄꯥ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯃꯥꯏꯊꯤꯕ ꯄꯤꯔꯝꯃꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯁꯟꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯈꯟꯕ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯃꯦꯇꯟꯗꯣꯟ ꯀꯧꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯁꯤꯅ ꯐꯔꯗꯤꯅꯥꯟꯗꯒꯤ ꯃꯄꯥ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯆꯨꯁ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ ꯐꯔꯗꯤꯅꯥꯟꯗꯒꯤ ꯃꯄꯥ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯆꯨꯁ ꯇꯧꯔꯛꯄ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯐꯔꯗꯤꯅꯥꯟꯗꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯑꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯐꯔꯗꯤꯅꯥꯟꯗꯒꯤ ꯃꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯐꯔꯗꯤꯅꯥꯟꯗꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯩꯅ ꯃꯃꯥꯡꯗꯒꯤ ꯈꯟꯖꯔꯛꯄ ꯃꯪꯂꯥꯟ ꯑꯗꯨ ꯅꯤꯡꯕ ꯊꯨꯡꯂꯦ ꯑꯩ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯔꯤꯡꯗ ꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯐꯥꯏꯠ ꯇꯧꯕ ꯐꯪꯂꯒꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯔꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯦꯇꯥꯗꯣꯔ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯁꯥꯊꯤꯅ ꯐꯨꯗꯠꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯑꯩꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯃꯥꯏꯊꯤꯕ ꯄꯤꯕꯁꯨ ꯉꯝꯂꯒꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯐꯔꯗꯤꯅꯥꯟꯗꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯄꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯄꯥꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯑꯁꯤ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯄꯥꯝꯂꯝꯗꯦ ꯃꯁꯤꯗ ꯐꯔꯗꯤꯅꯥꯟꯗꯒꯤ ꯃꯄꯥ ꯑꯁꯤꯅ ꯐꯔꯗꯤꯅꯥꯟꯗꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯑꯝꯃꯤ ꯅꯍꯥꯛꯇꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯉꯥꯡ ꯌꯥꯝꯅ ꯑꯣꯏꯔꯤ ꯄꯤꯛꯂꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯀꯔꯤꯝꯇ ꯈꯪꯈꯤꯔꯣꯏ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯍꯌꯦꯡ ꯆꯥꯎꯔꯛꯑꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯅꯍꯥꯛꯁꯨ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯈꯪꯉꯛꯀꯅꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯍꯥꯛꯁꯨ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯗꯨ ꯍꯣꯡꯈꯤꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯦꯇꯥꯗꯣꯔ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯔꯤꯡꯗ ꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯅꯍꯥꯛꯅꯁꯨ ꯃꯥꯏꯊꯤꯕ ꯄꯤꯕ ꯄꯥꯝꯂꯛꯀꯅꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯁꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯐꯔꯗꯤꯅꯥꯟꯗꯒꯤ ꯃꯄꯥ ꯑꯁꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯆꯠꯄꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨ ꯌꯧꯔꯛꯑꯝꯃꯤ ꯐꯔꯗꯤꯅꯥꯟꯗꯒꯤ ꯃꯄꯥꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯆꯠꯂꯝꯗꯥꯏꯗ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯐꯔꯗꯤꯅꯥꯟꯗ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯑꯩ ꯐꯥꯏꯠ ꯑꯗꯨ ꯉꯝꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯨꯅ ꯍꯜꯂꯛꯀꯅꯤ ꯅꯍꯥꯛ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯋꯥꯗꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯉꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯨ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯩꯅ ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅ ꯐꯥꯏꯠ ꯇꯧꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨ ꯑꯩꯅꯁꯨ ꯅꯉꯣꯟꯗ ꯁꯣꯏꯗꯅꯃꯛꯀꯤ ꯇꯥꯛꯄꯤꯒꯅꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯐꯔꯗꯤꯅꯥꯟꯗꯒꯤ ꯃꯄꯥ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯒꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯍꯥꯞꯀꯠꯇꯨꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯆꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯐꯔꯗꯤꯅꯥꯟꯗꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯄꯥ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯆꯨꯞꯄ ꯑꯁꯤꯃ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯇꯥꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯄꯥ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯍꯜꯂꯛꯄ ꯉꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯃꯧꯗꯒꯤ ꯐꯔꯗꯤꯅꯥꯟꯗ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯄꯥ ꯍꯜꯂꯛꯃꯟꯗꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯇꯨꯝꯊꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ ꯇꯟꯖꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯄꯥꯕꯨ ꯍꯥꯞꯇꯨꯅ ꯄꯨꯈꯤꯕ ꯒꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯈꯣꯟ ꯑꯗꯨ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯐꯥꯔꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯍꯜꯂꯛꯄꯒꯤ ꯃꯈꯣꯟ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯔꯝꯃꯤ ꯐꯔꯗꯤꯅꯥꯟꯗꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯄꯥꯕꯨ ꯍꯜꯂꯛꯑꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯔꯥꯎꯖꯗꯨꯅ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯒꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯌꯦꯡꯕ ꯊꯣꯔꯛꯑꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯒꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯄꯥ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯎꯔꯛꯑꯝꯗꯦ ꯃꯁꯤ ꯎꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯐꯔꯗꯤꯅꯥꯟꯗ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯝꯗꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯕꯦꯂꯦꯟꯒꯤ ꯕꯕꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯐꯔꯗꯤꯅꯥꯟꯗꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯑꯝꯃꯤ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯕꯕꯥ ꯑꯗꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯩꯗꯧꯅꯨꯡꯗ ꯍꯜꯂꯛꯑꯔꯣꯏ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯕꯕꯥ ꯑꯗꯨ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯄꯤꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯃꯁꯤ ꯇꯥꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯐꯔꯗꯤꯅꯥꯟꯗ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯉꯛꯑꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛ ꯄꯥꯈꯠꯄꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯥꯎꯖꯔꯝꯃꯤ ꯃꯧꯗꯒꯤ ꯐꯔꯗꯤꯅꯥꯟꯗꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯐꯥꯔꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯊꯣꯡ ꯑꯁꯤ ꯂꯣꯟꯅ ꯍꯥꯡꯇꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯆꯦꯟꯈ꯭ꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯜꯂꯝꯃꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯐꯔꯗꯤꯅꯥꯟꯗꯅ ꯐꯥꯔꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯊꯣꯡ ꯑꯁꯤ ꯂꯣꯟꯅ ꯍꯥꯡꯇꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯆꯦꯜꯂꯛꯑꯝꯃꯤ ꯐꯥꯔꯝ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯁꯦꯟꯅꯔꯤꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯅꯁꯨ ꯐꯔꯗꯤꯅꯥꯟꯗ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯁꯟ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯐꯥꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯇꯥꯟꯅꯔꯛꯑꯝꯃꯤ ꯃꯧꯗꯒꯤ ꯐꯔꯗꯤꯅꯥꯟꯗꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯀꯟꯖꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯊꯧꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯇ꯭ꯔꯦꯟ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯆꯦꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯇ꯭ꯔꯦꯟ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯆꯣꯡꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯇꯣꯡꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯐꯔꯗꯤꯅꯥꯟꯗꯕꯨ ꯐꯥꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯥꯟꯅꯔꯛꯂꯤꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯅꯁꯨ ꯐꯔꯗꯤꯅꯥꯟꯗ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯐꯥꯕ ꯅꯪꯍꯧꯔꯝꯗꯦ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯐꯔꯗꯤꯅꯥꯟꯗꯅ ꯇꯣꯡꯉꯤꯕ ꯇ꯭ꯔꯦꯟ ꯑꯁꯤ ꯑꯁꯨꯝ ꯊꯧꯔꯛꯑꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯖꯪꯒꯜꯒꯤ ꯖꯒꯥ ꯑꯃꯗ ꯈꯥꯝꯃꯝꯃꯤ ꯐꯔꯗꯤꯅꯥꯟꯗꯁꯨ ꯇ꯭ꯔꯦꯟ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯆꯣꯡꯊꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥ ꯑꯁꯤ ꯀꯟꯖꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯖꯪꯒꯜꯗ ꯆꯦꯟꯁꯤꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯇꯟꯖꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯣꯡ ꯆꯤꯡꯒꯤ ꯐꯤꯕꯝ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯠꯂꯝꯗꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯖꯪꯒꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯥꯟꯅ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯇꯥꯈꯤꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯁꯥ ꯀꯌꯥꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯇꯥꯔꯝꯃꯤ ꯃꯁꯤ ꯇꯥꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯐꯔꯗꯤꯅꯥꯟꯗ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯤꯖꯔꯝꯃꯤ ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯐꯔꯗꯤꯅꯥꯟꯗꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯃꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯀꯣꯏꯔꯩ ꯂꯩꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯟ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯃꯇꯨꯡ ꯍꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯈꯪꯍꯧꯗꯨꯅ ꯐꯔꯗꯤꯅꯥꯟꯗ ꯑꯗꯨ ꯑꯋꯥꯡꯕ ꯆꯤꯡ ꯑꯃꯗꯒꯤ ꯃꯈꯥꯗ ꯑꯣꯟꯊꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯐꯔꯗꯤꯅꯥꯟꯗ ꯑꯗꯨ ꯂꯩꯃꯥꯏ ꯑꯁꯤꯗ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯃꯥꯡꯗꯨꯅ ꯇꯥꯔꯒ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯇꯟꯖꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯖꯣꯟ ꯀꯧꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃ ꯋꯥꯊꯗꯨꯅ ꯇꯥꯔꯤꯕ ꯐꯔꯗꯤꯅꯥꯟꯗꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯐꯔꯗꯤꯅꯥꯟꯗ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯑꯌꯨꯛꯇ ꯐꯔꯗꯤꯅꯥꯟꯗꯅ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯔꯛꯇꯨꯅ ꯃꯃꯤꯠ ꯄꯥꯡꯊꯣꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯃ ꯆꯪꯉꯛꯄ ꯑꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯎꯔꯝꯃꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡꯅ ꯅꯤꯅꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯧꯔꯝꯃꯤ ꯅꯤꯅꯥ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯁꯤ ꯖꯨꯟ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯐꯔꯗꯤꯅꯥꯟꯗꯗꯤ ꯅꯤꯅꯥꯕꯨ ꯎꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯤꯖꯔꯝꯃꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯐꯔꯗꯤꯅꯥꯟꯗꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯤꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯁꯤ ꯎꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯅꯤꯅꯥꯅ ꯐꯔꯗꯤꯅꯥꯟꯗ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯀꯤꯗꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯞꯅ ꯇꯞꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯑꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯤꯅꯥꯅ ꯐꯔꯗꯤꯅꯥꯟꯗꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯑꯝꯃꯤ ꯅꯍꯥꯛ ꯑꯩꯒ ꯌꯦꯛꯅꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯅꯪ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯀꯤꯒꯅꯨ ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯐꯖꯅ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯅ ꯌꯦꯡꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯊꯝꯕꯤꯒꯅꯤ ꯃꯁꯤꯗꯁꯨ ꯅꯠꯇꯅ ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯆꯥꯅ ꯊꯛꯅꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃꯁꯨ ꯄꯤꯕꯤꯒꯅꯤ ꯃꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯅꯤꯅꯥꯅ ꯐꯔꯗꯤꯅꯥꯟꯗꯗ ꯂꯩ ꯑꯃ ꯄꯨꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯄꯤꯔꯝꯃꯤ
Masigi matungda Ninana Ferdinand hariba san asibu ka asigi mapanda puthokpirami. Matam asida Ninana Ferdinand da asumnasu hairami. Haujikti mafam asida leiriba yum asi nahakisu yum oirabani. Aduga mafam asida hauriba napi singna mayam amadi lei mayam asisu nahaki ngakta oirabani. Nahakna pamlabadi mafam asida sanaba yagani. Masi taba matamda Ferdinandi yamna haraujarami amasung Ferdinandi leibu yamna ngaujaba sanama oijabanina mahak leising adugi marakta chen chongduna sanazarami. Hariba sin asisu hek yengba matamda yamna nungaiba sin amasu oiri. Asumna Ferdinand amadi Nina makhoi ani asum loinarakpa asina maram oiraga haujikti makhoi ani asi yamna luna tinaba marup ama oirami. Maram asina Ninana sak chaba matamdasu Ferdinand hariba san asiga punna sak chaminarami. Tumba matamdasu makhoi ani punna tuminarami. Aduga sanaba matamdasu makhoi ani punna adum sanaminarami. Asumna makhoi ani ayamba matamda matam lenminaduna ajum leirami. Haujikti matam kya haukibana maram oirga Ferdinand hariba san asisu mapung mari pharaba yamna chauraba san ama oirami. Maram asina mahakki machi asisu yamna sangami. Haujiksu Nina amadi Ferdinand makhoi anigi nuksinaba asi mangamde. Maram asina makhoi anina yum asida yamna haraukte yamna leiminarami. Masidasu natna makhoi ani mafam asida dance kya amasu toromi. Aduga makhoi ani punduna chen chongduna kya amasu sanaminarami. Mathangi numita Nina amadi Ferdinand makhoi ani na haugalakpa matamda makhoi ani edu yamna haraurami. Maramdi makhoigi mafam asigi yamna chaurba kumai ama leirami. Hariba kumai asisu flower festival ama oirami. Matam asida makhoina thajariba leising asi mafam amada puduna loina yongadaba oirami. Nina amasung Ferdinand makhoi ani nasu hariba kumai asibu yawba chatnabagidamakta ngasidagina chahi kyagi mamangdagi ngaiduna laklibani. Matang asida Ninagi baba atuna Ninagi manakta sangtuna asumna hairami. Haujikti Ferdinand asisu yamna chaurabadina aikhoina mahapu gari eduda hapkatuna flower festival adu yawnabagidamakta puba yaroi. Masitaba matamda Ninana mapa zone aduda asumna hairami. Kaidobugi Ferdinand asi puba yaroidribino yengutu baba mahaksi hek yengba matamda masaksisu yamna fajaradro. Aduga mahakna atai kanamtada amangba pigadabsu nate mahakti yamna phai haiba asisu baba nang khangiba natro. Masida zona machanupi Nina asida asumna hairami. Aikhoigi Ferdinand asi yamna phai haiba asi babasu khangi adubu atai atopa mi kanamtanadi mahak phai haiba asi khangoine. Aduna mahakti festival aduda purarosi mahak mafam asida leijawrasano. Masitaba matamda Nina adusu mathwai yamna nungairamde aduga mahakna Ferdinand gi manakta changchanduna Ferdinand da konduna asumna hairami. Nang aibu waroganu aina festival adugi mafamda nahakbu puduna chatpa singamdre. Aduga aina festival adu loiraga halakchi phawbadi nahak aikhoi ani na hek sanaba udugi mokhongda phamduna aibu ngaiduna leiramo. Masigi matungda Nina amadi John makhoi ani na makhoigi mafam asita satpa leising adu fajana heeba matungda makhoigi gari aduda leising adu hapaga makhoi ani festival adu yawba chatkirami. Makhoi ani na chatkiba adu Ferdinand su mathwai nungaitana yengaga lehaujarami. Masigi matungda Ferdinand su Ninana hairambagi matung ina upambi adugi makhongda mathwai nungaitana phamduna Ninana chatkiba maike adu yengduna leirami. Audagi Ferdinand phamna mahakki wakhana aduda asumna khalami madudi aujik Nina adu aigi mathau yamna taramgani. Maram asina ai festival adugi mafamda soidana makki chatkani. Maram asidagi Ferdinand na Ninagi manakta lakningmana maram oraga haujik flower festival adugi tawpham aduda Ferdinand adu sulami. Mafam asida Ferdinand asina yorpa matamda Nina nasu Ferdinand asibu urami. Nina di Ferdinand asibu uba matamda mahak yamna haraujarami. Maudigi Nina na Ferdinand da makhoigi festival asigi rulesing asi lauduna hairami. Aduga nak mafam asida kaidoba laibano hainasu mahakna lauduna hairami. Adubu Ferdinand na Ninagi manakta asum changpa matamda mafam asigi polangkhokta yanduna leiba phi mayam aduda mahakki machi iduna palami. Maram asina phi mayam aduna mahakki mamit adu loina kupsankhirami. Maram asina haujikti mahakki mamangda leiba pochei sing adu Ferdinand amta uramde. Maudagi mahakki mamai mamitta palliba phi sing adu lauthoknabagidamakta mahak mafam asida mahakki makong adu koirei leirami. Aduga mahak makhada phamdarakpa matamda leising aduda khoi ama tongduna leiramba asina maram oraga mahakki mathun aduda khoi aduna chiami. Maram asidagi Ferdinand adu mahakki masa adu khoi aduna chikpa asina maram oraga chaina adu khangba ngamdabadigi mafam asida mathong maram khangdaba makai koisen chelami. Mahakna sumna chenba asina maram oraga mafam asida decoration tawriba pochei kya asibu loina thugairami. Maram asina mafam asida leiriba mi mayam asina Ferdinand hariba san asibu angawba san amane haina khanarami. Aduga mafam asida leiriba mi mayam asina Ferdinand bu uba matamda kibadigi kaiduna chenarami. Maram asidagi mafam asida sanga singi maramda phajana khanglaba police kya ama mafam asida Ferdinand asibu lakshannabagidamakta laami.
Ferdinandi pulising asi ubo matamda amuke hena kibadigi mahak mafam asidagi yamna kanna chenkiduna mafam amada lotuna leirami. Hojik Ferdinand asi dukan amagi manungda tumina lotuna leirami. Adubu dukan asigi manungda leiriba pochei sing asi mahakki chauruba masa sing aduna thengbadagi makhada loina tarami. Masigi makhon asina maram oraga Ferdinand asi dukan asigi manungda lotuna leiri haiba asi pulising asina khangami. Maudigi pulis mayam aduna thori kya ama puthoroktuna Ferdinand asibu thori sing aduna punchalaga truck amagi manungda phajanduna hapsan kirami. Matang asida ninana truck asigi manakta chelaktuna Ferdinand hariba san asibu amuktadi tharokpiu haiduna yamna kanna lauduna haijarami. Adubu mafam asida lakliba pulising asina truck adugi thonga du lonsanduna Ferdinand asibu phaduna mafam asidagi adumak puduna chatkirami. Ninadi mahakki best friend Ferdinand asi mahakki mimang maktada phaduna pukhiba asi uba matamda mahak mathwai nungaitana mafam asida kaptuna lehurami. Somdana guard sing aduna Ferdinand asi asum phaduna poraba matungda Casa del Toro hariba mafam aduna puduna laami. Mafam asimak sisu Ferdinand piklingaida leiramba mafam adu oiduna leirami. Hojik Ferdinandi mahakki masadu thajaramde maramdi mahak mafam asidagi chenduna charkrabani aduga mafam asida amuhana lakani haiba adu thajaramdabani. Maudigi Ferdinandna mahakna tongiba truck asigi thong asibu thugainaba yamna kanna honarami. Masi uba matamda truck asigi manungde yauromba hameng amana Ferdinand asibu tumina leinaba hairami. Hameng asigi mamingna loop haina kaurami. Adubu Ferdinandi loop na hariba wa asi tadabida truck asigi thong asi thugainaba yamna kanna honaduna leirami. Maudigi makhoigi truck ki thong adu mafam asida kaira ami maram asidagi Ferdinand amadi loop makhoi ani edu truck asigi mapanda paithora ami. Adubu makhoi ni tara iba mafam asidi pham asigi manungda oiduna leirami. Matam asida Ferdinand gi mamangda mahakana loina khiba atopa sansing asisu mafam asida leirami. Aduga makhoi sing asi amana amada masak loina taknarami. Asumna makhoi sing asi masak asum taknarapa matamda Ferdinand asi makhoi gi manakta leiramba duni haiba asi khangba matamda makhoi yamna ngaami. Aduga mahakse amugana makhoi gi manakta lakani haiba asisu makhoina thajaramdabani. Masidu natna Ferdinand asi aduki matik chauduna leiramba amadi mahak aduki matik kanduna leiramba asi uba matamda makhoi myam asina sungaklibani. Matang asida Beren hariba san adu Ferdinand gi manakta laktuna asumna haira ami. Eidi nangse mafam asida lakani haiba asi amuhana thajarudrabani. Masida Ferdinand am haira ami ai isasu khangde mafam asida ai matau kramna lakibno haiba do. Masida Beren na amuk Ferdinand da asumna haira ami aidi khangi nahakna mafam asida lakliba se mamangi matamda aikhoi nungaina khidaba aduna maram oraga nahakna aingonda laman khumnabagi damakta mafam asida lakliba natro. Ferdinand na amuk Beren da asumna haira ami nahakna khaliba ado lale aidi nakhoi mayam asi uba matamda haraujaribani ai nakhoida adugumba phattaba wakal amata khande. Adubu Belendi mau phattabanina Ferdinand da asumna hairami aina nangbu ring manungda maithiba soidina makki pigani. Masi hairamlaba matungda Belen adu mafam asidagi tumina changkhirami. Numit asigi numidangda loop amadi Ferdinand makhoi ani asi room amada pulap leminarami. Matam asina loop na Ferdinand da asumna hairami hojikti aikhoi ani ase marup ama oirabanina aina nangonda gift ama pige haiduna lei satpa sanapot amabu mangonda piraami. Adubu Ferdinandi loop na hairiba asi phajana tadabida mahak mathwai nungaitana adum leirami. Masidu sinatana numit asigi numidang asi Ferdinand asi tumbu yadabida adum leirami. Matang asida Ferdinand gi mamangda sa macha ahum khak thorami. Sa macha ahum asigi makokta hai amadi lei amamam yaurami. Masi uba matamda Ferdinand na sa macha ahum asida munne nga ami. Masi uba matamda sa macha ahum asina Ferdinand makhoida soalakadra haina chingnarami. Masida Ferdinand makhoi hum aduda asumna haira ami ai yamna phattaba amasu natte nakhoi humda aina karisu tawroi. Masitaba matamda sa hum aduna yamna haraujaduna Ferdinand da makhoi hum asi machin manauni haiduna masak ta ami. Aduga makhoi hum gi maming asi unado samadi cartros kawi haina haira ami. Ferdinand na makhoi hum asibu mateng pangbiduna makka masida tongalaga thongnaw asigi ahobada makhoi hum asibu thoal ami. Makhoi hum asina mapandagi Ferdinand na leiriba ka asigi thong asi amo hangtora ami. Maudigi Ferdinand adusu ka asigi mapanda thoraktuna mahak mafam asidagi lona chenkhinaba haiduna mafam asida zalina khariba wal asibu thadatke haiduna mahakki masi eduna waisalami. Adubu mafam asida kharamliba jotki tarasing asidi makhoina electric current thajanduna thamamba sina maram oraga Ferdinand gi masa asi electric shock toromi. Maram asidagi Ferdinand na mafam asidagi nathoktuna chatke haiduna khanjaba tarabasu mahak mafam asidagi nathoktuna chatpa ngamamde. Mathangi ehukta makhoigi farm asida Il Primero hariba misak asi lami. Il Primero hariba misak asi Prithvi gi fauraba bull best fighter amani. Matam asida farm asibu
senariba misak asida Il Primero na asumna hairami aina mafam asida lagliba ase nakoigi mafam asida leiriba sansing asigi maraktagi khwaidigi faraba sallaba ama aina khanba laglibani mafam asigi pugaduriba sallaba asina aikoigi bull fighting adugi aroiba fight oigaduribani maram asigi makoigi farm asigi mapu asina maki makhata bagar sing aduda mafam asida leiriba makoigi sallaba sing adu ringda loina puthoro haiduna putholami Il Primero hariba misak asina mafam asida leiriba sallaba sing asigi maraktagi khwaidigi kanba phajaba sallaba du khangaduribani maudagi ringda tholoiba sansing adu makoi amana amada fight tawba honara ami adubu matam asida Ferdinandi mahak phunaba du pamlamde maramdi mahakna mafam asida leiriba mahakki marupsing asida kaidongnungda phuba du pamlamde matang asida atopa sallaba amana belen hariba sallaba asida waisala ami maudagi belen na atopa sallaba asida El Primero hariba misak aduda yengo haiduna hairami maudagi atopa sallaba aduna El Primero hariba misak aduda yengoba matamdadi mahakki masadu mafam asida wathakirami masi uba matamda Ferdinand hariba sallaba asibu mateng pangbinabagidamagta inkhatke haiduna mahakki manakta sanga ami tanja asida lamjen yamna yangba bon sariba sana sisu kana salakpa matamda Ferdinand sujanduna mahak makhada taduna leirami asigumba sansing asigi mawngsing asi uba matamda El Primero hariba misak asina yamna sawrami aduga pramasibu senariba Moreno hariba misak asida El Primero na asumna haira ami karino naki mafam asida leiriba sansing asina tawriba ase mafam asida leiriba naki sansing asidi bull fighting da puthokpa yaba sanamata nate masitaba matamda Millionaire na El Primero asida amuka asumna haira ami sar aigi sansing asigi maraktagi amuktangdi hanna yengkho masitaba matamda El Primero hariba misak asina amuk asumna haira ami aigi bull fighting adigi show du utkaduriba ase subnagi numinini katang ngairabani maram asina aina khwaidigi best oiba sallaba adu waina pami masigi matungda atopa sinamada makhoi san mayam adu thora ami hariba matam asida ngasai belenda waisalkiba sallaba adu El Primero na select tawduna makpo mafam stigi pudogi toromi masida hariba sallaba asidi yamna harawrami aduga makhoi sing aduda mahakna asumna haira ami aidi hoksik El Primero na pamduna mafam stigi select tawduna purabani aidi yamna phawba sallama oiragadabani aduga nakoidi karimta oiba phangdre haiduna mahakna laknarami adubu asengma makidi pharmacy mapu asina hariba sanasi mathongna leite pangde haibagi damakta sa kakphamda mahakpo hatoktuna chathoknabagi damakta puribane haiba asidi mahak masama khangamde matang asida belen na Ferdinand asumna hairami ujik thokliba tawriba sing asi nahakna maram oirga loina tholiba ngaktani aikoigi phama pu asina aikoigi nakta leiramba khwabo asibu puduna chatkiba ase mahakpo hatoknabagi damak mahakki sadungdu chanabagi damakta puduna chatkibani umnamak sing asi nahakna maram oirga loina thohanba ngaktani haiduna belen adu sauraga mahak mafam asig changkhirami numit asigi numidangda Ferdinand mahakki rumda leiringai matam asida mahak ninabu uba phangaktaba asina maram oirga mahak mathwa yamna nungairamde aduga mahakki wakanda ninabu dum niksingduna leirami somda atopa nakalamadasu ninasu phamungda tumba yadabida Ferdinand asibu niksingduna kaptuna adum leijarami somdana atopa room amada bon sariba sanaduna kaptuna leibagi makhon asi Ferdinand tara ami masi uba matamda Ferdinand bon sariba sanasida kaidore haina ngami masida bonsna Ferdinand asumna hairami khwabodo aigiti yamna luna tinaba marup amani aina mahakpu yamna nungsijabani mahakpu muktang kanbisi mahakpu mafam asdagi pukriba ase ring manungda fight tongnabagi damakta pukhiba nate mahakto yonthoga hatoknabagi damakta mafam asdagi pukhibani asumna bonsna thawai nungaitana Ferdinand wari sing asi lirami mathangi eyoktagidi Ferdinand amadi makhogi mafam asda leiriba sansing asi fight ki training kaya ama tawduna leirami matam asida sallaba amana Ferdinand asumna hairami aigi maida tariba samsing asina maram oraga aina fight ki practice tawba matamda aise mayek sengna ude masitaba matamda Ferdinand na mahakki marai aduna mamanaba asigi mamaida tariba sam asi marai aduna lekthokpadagi mahakki sam adu mathakto oina yungduna leikirami maram asdagi atopa sallaba asisu ngasaidagi mahakna mayek sengna potsai singadu uramdaba do haujikti loina urami haujikti eng hariba sallaba asina mahusagi oiba phajaba mayam asi mayek sengna urakpa asida mahak yamna haraujarami aduga mafam asida mahusagi phajaba sing asi yengduna koisen senjanduna leirami aduga engna Ferdinand gi manakta changtuna mahakki mateng pangbibagi damakta Ferdinand thagalami masigi matungda loop adusu Ferdinand gi manakta changa ami aduga loopna Ferdinand asumna hairami nangna atopa sansing asigi mateng pangliba asi lepo madugi mohota nakhogi fight asigi training asi masida pungning changduna nahaksu phajana tamo aduga bull fighting aduda saruk yaduna nahakna bull fighting adubu mai pangna honagadabani asidus natna bull fighting aduda aina tawriba dance asigi mawngumda tawduna fight adu tawgadabani matang asida atopa nakanda leiriba sangol ohum madu Ferdinand gi manakta changtuna karemnaba langnaba kyama tawra ami aduga nahakpu dance haijabra haiduna sagol ohum maduna Ferdinand gi mamangda dance kya
ama toksalami maudagidi Ferdinand team aduna su sauningbadagi makhoi mafam asida leiriba mahakki marupsing aduga punduna sagol asigi mamangda makhoi su yamna fajaraba dance kaya ama toksalami asumna mafam asida sambal asigi wangmada sagol gi party amadi san gi party makhoi sing asi dance competition ama toromi makhoi gi dance asi asum torokpa matamda san gi team haibadi Ferdinand gi team masina dance asibu mai pa ami maram asina makhoi myam asi loina haraunarami hariba matam asida Ferdinand atopa sansing asida makhoi mafam asidagi lona chengkrasi haiduna hairami adubu atopa mafam asida leiriba sansing asinadi Ferdinand hariba wa asida amata yaramde maramdi mahakki manakta leiriba atopa sansing asina asumna kalami madudi atopa mafamda leiriba mioi sing asi mabuk yamna phatte makhoidi hingsa yamna kali makhoigi manakta ikoina komaina chatkaduribano adubu Ferdinand di makhoi sing aduna yaraktaba asina maram oraga lopki manakta changaktuna makhoi ani punduna mafam asigi lona chengkrasi haiduna hairami matang asida namuk Ferdinand asumna hairami aikoina mafam asigi nathoktuna chatpa haiba asi kaidungnudo oithoi maramdi aikoina leiriba asigi akoibada wangnaba wal kyana khagatuna leiribani maudagi Ferdinand gi makokta plan ama lami madudi mahangna sumamangda mateng pangbikhraba usi ahum maduda makhoigi mateng amuk pangalasi haina khanarami maudagi Ferdinand amadi lop makhoi anina usi ahum madugi manakta chattuna makhoigi mateng pangbinaba hairami hariba matam asida usi ahum aduna Ferdinand amadi lop makhoi ani gi mateng pango haiba du yaramde maudagi Ferdinand amadi lop makhoi ani na usi ahum aduda makhoina haiba yanabagi damakta dancing flower adu pirami maudagi usi masa ahum adusu dancing flower si uba matamda makhoina haiba du yarage haiduna makhoigi mateng pangge hairami maram asidagi usi masa ahum amadi Ferdinand lop makhoi sing adu plan ama toromi ahanbada usi sing adu yum asigi manungda makhoi hana lona sangalami aduga Ferdinand amadi lop makhoi anina usi macha sing adugi matungda lona inarami usi macha sing aduna ka adugi manungda sangkraba matungda yum asigi thong asi hangtorami yum asigi thong asi hangtoraklabanina lop amadi Ferdinand makhoi ani sisu yum asigi manungda lona sangami maudagi Ferdinand na yum asigi ka sing asigi manungda lona sangpa matamda mahakki mapagi masi du photo ka konona phanglangda thetuna leiramba du mangna thengnarami asidis natna makhoigi mafam asidagi chatkiba atopa san kayagi machi kaya amasu phanglang asida yanduna thelaga leiramba si uba matamda mak yamna ngakjarami maudagi Ferdinand kangami madudi mafam asidagi fight ki damak pokhiba san mayam adu ring da thonduna fight tokide haibani makhoibu hatoktuna makhoigi masi sing asi mafam asida porakpane haiba si mak hogjidi kangami matang asida lopna Ferdinand da sumna hairami aikhoi hojik mafam asidagi yamna thuna chatlasi aikogi famdagi pukhiba aikogi maruk khwabogi machi edu mafam sida leiba ude makti hojik pawa halam khidoba mande maram asina makki manakti yamna thuna satuna makpi yamna thuna kalaurusi masi taba matamda lop amadi Ferdinand makhoi sing adu atopa sansing adugi manakta lami aduga atopa sansing adugi mamangda makhoigi sikraba san amagi machi pudoktuna mangna sumna hairami aikoi sing asina metador gi manakta chatpa asi kaidungdo oithoktabani masigi wari sing asi aikoina loina kaukthokrasi makhoina metador gi manakta aikoibu puduna fight tongani haiduna puriba ase aikoibu fight tohanabagi damakta pubanate aikoibu hatoknabagi damakta pubani masi tusnatana aikoigi mafam sigi chatkraba sansing adugi machi sing adu phalangda thetuna lehauba du aina loina thengnarabani maram asina aikoina mafam asida kuina lethaba asi yamna khudong thiningai gi masakni aikoi mafam asidagi yamna thuna thadoktuna chakhrasi adubu Ferdinand Ferdinand manakta laktuna mangna hariba wasing ase amata taramde makti mafam asidagi chatloi haiduna leirami madugi mohta Ferdinand na Ferdinand onsanduna mangonda phuna nabagi damakta tawrami adubu matam asida Ferdinand na Ferdinand asiga phuna ba adu pamamde matang asida Ferdinand Ferdinand da kanaba hawhawduna mangonda onsanduna adum kanaba kayama hawrami maram asidagi Ferdinand su upai leitabadagi Ferdinand amadi Ferdinand makhoi ani ground asida fight torami makhoi ani gi fight asida Ferdinand hariba san asigi machi esi tekhirami asumna Ferdinand amadi Ferdinand makhoi ani gi fight asi Il Primero hariba nupa asinasu yum asigi mathaktagi leptuna yengduna leirami maudigi Il Primero na makhoi gi farm asigi mapu asida Ferdinand hariba san asi mangna select torobani ring da phuna bagi damakta mangna putho ani haiduna khalami aduga Ferdinand buna kanadraba san haibadi maichiraba san ama oirabanina mahakpu hatokna bagi damakta mafam amada puduna chakhirami Ferdinand di mahakki marup Ferdinand asi mafam asigi phaduna puruga chakhiba asi uba matamda mahak mathwai nungaitana yengduna lehurami masing matungda Ferdinand na mahakki mafam asida lehuriba atopa marup sing adugi manakta laktuna mangna sumna hairami mafam asidagi phaduna pukhraba aikoigi marup Ferdinand asibu aikoi myam haunaduna mahakki manakta chatuna mahakpu kangadabani maudagi makhoi myam adu plan ama sinaraba matungda makhoi myam adugi maraktagi san amana electric current selaba wire sing adu mangna loina waithatuna thadatlami masigi matungda mafam asida leiba sagol ahum adu makhoi myam changduna ka amada thonglonjanduna tamami
aduga hojikti Ferdinandna Belen hariba maki marup adu kannabagidamagta Kasaigar hariba san myam phaduna pukiba mafam aduda chatkirami maudigi mangna Kasaigar hariba mafam aduda yaroba matungda mangna yum masigi manuda changami aduga maki marup Belen adu thiraba matungda Belen adu room amata phajanduna leirami masida Ferdinandna Belenda makhoi mafam asi thadokduna yamna thuna chakrasi haiduna hairami masida Belenna Ferdinandda asomna muhairami aigidi hojik isi su tekre aigina hairabada karisu kanaba thaba amata leitre ai nahaki natungda inaduna chakadaba nate ai mafam asida leuragani masida Ferdinand amuk Belenda asomna hairami nahak adugumba wakhan khanduna leiraganu aiga loinana yamna thuna chakrasi nahakna mafam asidagi chatpa chattaba haiba sesu nahaki wakhani aduga nahaki pusi hingba hingdaba haiba sesu nahaki nakuta leire nahak wakhan munatau aigidi nahakse asengma marupni matang asida makogi mamangdagi hana phaduna pukraba khwabo hariba sanadugi makhonadu ikhang khawduna tara ami masi tapa matamda Ferdinand nasu khangami madudi makogi manaktagi phaduna pukraba makogi marup khwabo adusu hojik phawa hingduna leiri haiba se khangami maudigi makogi marup khwabo adu Ferdinand kannabagidamak khonjen adugi maikaida selakpa matamdadi makogi marup khwabo adudi hatoknabagidamak thauri amada yanduna leiramba adu mangna urami matang asida makogi mafam asigi machine asi on tora ami maudigi khwabo hariba makogi marup san asibu kakthatnabagidamak machine adugi maikaida puba hora ami Ferdinand adi maki marup khwabo asibu kannaba yamna kana honarami aduga mafam asigi machine sing asibusu muthatnaba mahakna yamna kana honarami adubu mahakna maki marup khwabo asibu kannaba pharamna kana honaba tarabasu machine adugi maikaida maki marup khwabo asi adum chingenduna changkhirami tanja asida Belen hariba maki marup aduna zot ama mayada siktuna poraga machine asida namjanduna thamkhirami maram asina machine asigi mathau asisu lepkhirami asum tawdana Belen gi matengna khwabo hariba makogi marup asibusu mafam asida kalami maudigi makoyo masi yamna chawba patra amada tongduna mafam asigi tanen amada tongaga makoi mafam asigi nathokduna yamna kanna sela ami maudigi makoyum na tongduna la iba pot adu mafam asida accident thokpadagi makoyum adu mafam asida loina tusalami matang asida Ferdinand gi atopa san leuriba marup sing adusu makogi manakta lami matang asida lupti mahaki marup gwabo asina hingduna leiramba si uba matamda mahak yamna haraujarami asumna makoi myam asina harauna duna leiringai matam asida makoi myam asibu phanabagi-damakta mafam asida guard kaya ama sensalami maram asidagi Ferdinand gi marup myam adu gari amada loina kakhalalami aduga Ferdinand na gari asibu mahakna yamna kanna induna mafam asidagi chelanaba tawhalami aduga gari asigi mamang thangbadana usi sing aduna tongduna gari asigi start asi tawduna makoi myam aduna gari etu thawduna chatkhirami asumna sa sing aduna makoi mathwai du kanjanabagi-damakta gari asi haiboy haitaboy yamna kanna street aduda thawduna lami makoi gi matungdana Morino gi guard sing aduna Ferdinand gi team asibu phanabagi-damakta yamna kanna gari ama thawduna tanarami asum tanarakpa asina maram oraga Morino gi team gi gari aduna Ferdinand gi gari asida thomjanba matamda Ferdinand gi gari asi mafam asida accident thoami gari adu accident thokiba asina maram oraga Ferdinand amadi maki marup sing adu lambi asida mothwai hingnabagi-damakta yamna kanna chenduna lami makogi matungdana Morino gi miyoi sing aduna makoi sing asibu phanabagi-damakta yamna kanna tanarami somda Ferdinand gi team adusu lambi asida asum chelakpa matamda lambi asi traffic jam oiduna leirami maudigi makoi myam aduna khamduna leiriba gari sing asi inthokduna makoi yamna kanna sela ami asumna makoi ne yamna kanna selakpa asina maram orga lambi asida khamamba gari kaya asi amana amada thomjanaduna akai to kaya ama thoami matang asida Ferdinand na maki marup sing asibu khungang adugi maikaida punabagi-damakta train station adugi manakta maki marup sing asibu puduna lami makoi gi matungdana Morino gi miyoi sing aduna makoi bu phanabagi-damakta yamna kanna tanarami adubu Ferdinand yamna kanna honaduna mafam asida leiramba train amada maki marup sing asi loina hapkathirami aduga maki marup sing asibu mafam asidagi khungang aduda loina thakhirami asumna maki marup sing asi kalaba matungda Ferdinand di train asi tongba nangokdabida leihurami matang asida Morino gi miyoi kya ama laktuna Ferdinand gi masa asida thauri kya langchilaktuna makpu thauri asina punduna pharami asumna tawriba myam asi train asigi mathaktagi mahaki marup sing adunasu loina urami tomda topa sin amadana Jun hariba ninagi mapa asina TV gi news amada titigi mafam amada san myam ama nathokduna chenkre aduga Ferdinand hariba san asisu makoina phaduna pukre haiba si mahangna urami aduga phaduna pukraba Ferdinand hariba san asi El Pemiro hariba nupa asiga fight tawnabagi-damakta mahaki manakta pukre hainasu awasida hairami maudigi Junna mahaki machanupi nina asi puduna El Pemiro hariba nupa asigi bullfighting gi shot tofam aduda Ferdinand asibu kandaba yade haiduna machanupi du puduna lami somdana Ferdinand adusu makogi fight tofam gi ring adugi mapana aduda El Pemiro hariba nupa asiga fight tawnabagi-damakta puthora ami adu
ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯐꯔꯗꯤꯅꯥꯟ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯁꯟ ꯑꯁꯤꯅꯗꯤ ꯏꯜ ꯄ꯭ꯔꯤꯃꯤꯔꯣ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯦꯇꯦꯛ ꯑꯃꯠꯇ ꯇꯧꯗꯕꯤꯗ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯔꯥꯎꯟ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯥꯏ ꯊꯪꯕ ꯖꯒꯥ ꯑꯃꯗ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯏꯜ ꯄ꯭ꯔꯤꯃꯤꯔꯣꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯐꯔꯗꯤꯅꯥꯟ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯁꯟ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯑꯦꯇꯦꯛ ꯇꯧꯔꯛꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯈꯔ ꯇꯧꯁꯜꯂꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯗꯞ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯇꯧꯍꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯐꯔꯗꯤꯅꯥꯟꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯗꯞ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯇꯧꯔꯛꯑꯕꯁꯨ ꯏꯜ ꯄ꯭ꯔꯤꯃꯤꯔꯣꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯦꯇꯦꯛ ꯑꯃꯠꯇ ꯇꯧꯔꯛꯑꯝꯗꯦ꯫ ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯏꯜ ꯄ꯭ꯔꯤꯃꯤꯔꯣꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯐꯔꯗꯤꯅꯥꯟꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗꯒꯤ ꯃꯆꯤꯟ ꯇꯨꯝꯕ ꯇꯥ ꯑꯃꯅ ꯐꯔꯗꯤꯅꯥꯟꯒꯤ ꯃꯊꯨꯟ ꯑꯁꯤꯗ ꯊꯤꯜꯂꯛꯑꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯐꯔꯗꯤꯅꯥꯟ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯆꯩꯅꯥ ꯑꯁꯤ ꯈꯥꯡꯕ ꯉꯝꯗꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯉꯥꯎꯕ ꯑꯃꯒꯨꯝꯅ ꯀꯣꯏꯆꯦꯟ ꯆꯦꯜꯂꯛꯑꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯈꯨꯗꯣꯡꯆꯥꯕ ꯂꯧꯗꯨꯅ ꯏꯜ ꯄ꯭ꯔꯤꯃꯤꯔꯣ ꯑꯁꯤꯅ ꯐꯔꯗꯤꯅꯥꯟꯒ ꯐꯥꯏꯠ ꯇꯧꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯁꯤ ꯎꯠꯇꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯉꯥꯡꯕ ꯐꯤ ꯑꯗꯨ ꯐꯔꯗꯤꯅꯥꯟꯅ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯁꯠ ꯂꯥꯎꯅ ꯂꯩꯊꯣꯛꯑꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯐꯔꯗꯤꯅꯥꯟꯅ ꯏꯜ ꯄ꯭ꯔꯤꯃꯤꯔꯣ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯁꯣꯛꯄ ꯉꯝꯃꯝꯗꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯐꯔꯗꯤꯅꯥꯟꯅ ꯏꯜ ꯄ꯭ꯔꯤꯃꯤꯔꯣ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯍꯟꯖꯤꯟꯅ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯄ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯄꯥꯏꯔꯝꯕ ꯑꯉꯥꯡꯕ ꯐꯤ ꯑꯗꯨ ꯐꯔꯗꯤꯅꯥꯟꯒꯤ ꯃꯆꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯣꯠꯇꯨꯅ ꯄꯨꯔꯒ ꯆꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯏꯜ ꯄ꯭ꯔꯤꯃꯤꯔꯣ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯁꯤꯅ ꯐꯔꯗꯤꯅꯥꯟꯒꯤ ꯃꯀꯣꯛꯇ ꯌꯥꯜꯂꯤꯕ ꯑꯉꯥꯡꯕ ꯐꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯂꯧꯅꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯍꯣꯠꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯐꯔꯗꯤꯅꯥꯟꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯆꯤ ꯑꯗꯨ ꯀꯣꯏꯔꯦꯡ ꯂꯦꯡꯕ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯏꯜ ꯄ꯭ꯔꯤꯃꯤꯔꯣ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯉꯥꯡꯕ ꯐꯤ ꯑꯁꯤ ꯂꯧꯕ ꯉꯝꯃꯝꯗꯦ꯫ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯏꯜ ꯄ꯭ꯔꯤꯃꯤꯔꯣꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯍꯣꯠꯅꯗꯨꯅ ꯑꯉꯥꯡꯕ ꯃꯆꯨꯒꯤ ꯐꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯂꯧꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯌꯥꯜꯂꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯐꯔꯗꯤꯅꯥꯟꯅ ꯏꯜ ꯄ꯭ꯔꯤꯃꯤꯔꯣ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯂꯪꯈꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯀꯣꯏꯆꯣꯡ ꯆꯣꯡꯗꯨꯅ ꯏꯜ ꯄ꯭ꯔꯤꯃꯤꯔꯣ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯂꯥꯞꯅ ꯂꯪꯊꯣꯛꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯌꯥꯝꯂꯕ ꯚꯥꯕꯣꯛ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯀꯨꯝꯍꯩ ꯑꯃꯒꯨꯝꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯐꯔꯗꯤꯅꯥꯟꯅ ꯏꯜ ꯄ꯭ꯔꯤꯃꯤꯔꯣ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯔꯥꯎꯟ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯋꯥꯡꯃꯗ ꯂꯪꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯏꯜ ꯄ꯭ꯔꯤꯃꯤꯔꯣ ꯑꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯃꯆꯤꯟ ꯇꯨꯝꯕ ꯇꯥ ꯑꯅꯤ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯣꯔꯛꯑꯒ ꯐꯔꯗꯤꯅꯥꯟꯗ ꯑꯦꯇꯦꯛ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯇꯧꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯜ ꯄ꯭ꯔꯤꯃꯤꯔꯣ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯁꯤꯅ ꯐꯔꯗꯤꯅꯥꯟꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯆꯤꯟ ꯇꯨꯝꯕ ꯑꯅꯤꯗꯨꯅ ꯊꯤꯟꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯦꯛ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯐꯔꯗꯤꯅꯥꯟꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯩꯅ ꯁꯤꯡꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥ ꯑꯗꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯊꯣꯛꯑꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯏꯜ ꯄ꯭ꯔꯤꯃꯤꯔꯣ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯁꯤꯅ ꯐꯔꯗꯤꯅꯥꯟ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯁꯟ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯦꯇꯦꯛ ꯑꯃꯠꯇ ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯃꯝꯗꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯐꯔꯗꯤꯅꯥꯟꯅ ꯑꯣꯏꯅ ꯏꯜ ꯄ꯭ꯔꯤꯃꯤꯔꯣ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯂꯥꯛꯅꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯤ ꯎꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯐꯥꯏꯠ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯌꯦꯡꯉꯤꯕ ꯌꯥꯝꯂꯕ ꯚꯥꯕꯣꯛ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯄꯦꯟꯕ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯣꯝꯗ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯅꯥꯀꯜ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗꯁꯨ ꯖꯨꯟ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯤꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯁꯨ ꯐꯔꯗꯤꯅꯥꯟ ꯑꯃꯗꯤ ꯏꯜ ꯄ꯭ꯔꯤꯃꯤꯔꯣ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯐꯥꯏꯠ ꯇꯧꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯧꯔꯛꯑꯝꯃꯤ꯫ ꯔꯥꯎꯟ ꯑꯁꯤꯗꯅ ꯏꯜ ꯄ꯭ꯔꯤꯃꯤꯔꯣ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯁꯤꯅ ꯐꯔꯗꯤꯅꯥꯟ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯦꯇꯦꯛ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯐꯔꯗꯤꯅꯥꯟꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯊꯣꯛꯄꯗꯒꯤ ꯏꯜ ꯄ꯭ꯔꯤꯃꯤꯔꯣꯅ ꯇꯧꯔꯛꯏꯕ ꯑꯦꯇꯦꯛ ꯀꯌꯥ ꯑꯁꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯄꯥꯜꯂꯝꯗꯦ꯫ ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯏꯜ ꯄ꯭ꯔꯤꯃꯤꯔꯣ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯁꯤ ꯑꯗꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯉꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯐꯔꯗꯤꯅꯥꯟ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯥꯛꯅꯗꯨꯅ ꯁꯥꯟꯅꯒꯗꯧꯕ ꯒꯦꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯐꯔꯗꯤꯅꯥꯟꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯥꯛꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯒꯤꯅꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯏꯜ ꯄ꯭ꯔꯤꯃꯤꯔꯣꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯎꯅ ꯐꯔꯗꯤꯅꯥꯟꯗ ꯑꯦꯇꯦꯛ ꯑꯃ ꯇꯧꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯐꯔꯗꯤꯅꯥꯟꯒꯤ ꯃꯁꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯇꯨꯝꯕ ꯆꯣꯠꯆꯩ ꯑꯗꯨꯅ ꯊꯤꯟꯕꯗꯒꯤ ꯐꯔꯗꯤꯅꯥꯟꯒꯤ ꯃꯁꯥ ꯑꯗꯨ ꯈꯔ ꯁꯣꯛꯑꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯐꯔꯗꯤꯅꯥꯟ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯎꯔꯛꯑꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯜ ꯄ꯭ꯔꯤꯃꯤꯔꯣ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯍꯥꯠꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯆꯤ ꯑꯅꯤꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯐꯨꯔꯤꯠ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯣꯠꯇꯨꯅ ꯊꯥꯡꯀꯠꯂꯛꯑꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯐꯔꯗꯤꯅꯥꯟꯅ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯂꯩ ꯑꯃꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯅꯦꯠꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯁꯤ ꯎꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯂꯩ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯅꯦꯠꯂꯤꯕ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯁꯤ ꯐꯔꯗꯤꯅꯥꯟꯅ ꯁꯠ ꯂꯥꯎꯅ ꯂꯧꯊꯣꯛꯑꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯩ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯐꯔꯗꯤꯅꯥꯟꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯃꯅꯝ ꯅꯝꯃꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯐꯔꯗꯤꯅꯥꯟꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯉꯛꯑꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯐꯔꯗꯤꯅꯥꯟꯅ ꯏꯜ ꯄ꯭ꯔꯤꯃꯤꯔꯣ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯦꯇꯦꯛ ꯇꯧꯕ ꯑꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯜ ꯄ꯭ꯔꯤꯃꯤꯔꯣꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯇꯨꯝꯕ ꯇꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯐꯔꯗꯤꯅꯥꯟꯗ ꯑꯦꯇꯦꯛ ꯇꯧꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯏꯜ ꯄ꯭ꯔꯤꯃꯤꯔꯣꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯧꯖꯕ ꯇꯥꯔꯕꯁꯨ ꯐꯔꯗꯤꯅꯥꯟꯗꯤ ꯏꯜ ꯄ꯭ꯔꯤꯃꯤꯔꯣꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯏꯜ ꯄ꯭ꯔꯤꯃꯤꯔꯣ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯔꯦꯁꯄꯦꯛ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯐꯔꯗꯤꯅꯥꯟꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯤ ꯎꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯚꯥꯕꯣꯛ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯏꯃꯣꯁꯅꯦꯜ ꯑꯣꯏꯔꯛꯑꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯏꯜ ꯄ꯭ꯔꯤꯃꯤꯔꯣꯅ ꯐꯔꯗꯤꯅꯥꯟꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯇꯨꯝꯕ ꯇꯥ ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯦꯇꯦꯛ ꯇꯧꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯧꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯌꯦꯡꯉꯤꯕ ꯚꯥꯕꯣꯛ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯏꯜ ꯄ꯭ꯔꯤꯃꯤꯔꯣꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯥꯎꯁꯜꯂꯛꯑꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯣꯏꯔꯦ꯫ ꯐꯔꯗꯤꯅꯥꯟꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯦꯇꯦꯛ ꯑꯃꯠꯇ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯀꯟꯕꯤꯒꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯊꯥꯗꯣꯛꯄꯤꯈꯤꯒꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯂꯥꯎꯁꯜꯂꯛꯄ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯏꯜ ꯄ꯭ꯔꯤꯃꯤꯔꯣꯁꯨ ꯐꯔꯗꯤꯅꯥꯟꯗ ꯑꯦꯇꯦꯛ ꯇꯧꯒꯦ ꯇꯧꯔꯝꯕ ꯑꯗꯨ ꯂꯦꯞꯄꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯗꯁꯨ ꯅꯠꯇꯅ ꯖꯨꯟ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯤꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯁꯨ ꯃꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯐꯔꯗꯤꯅꯥꯟꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯑꯁꯤ ꯎꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯗꯁꯨ ꯅꯠꯇꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯚꯥꯕꯣꯛ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯐꯔꯗꯤꯅꯥꯟꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯈꯨꯕꯥꯛ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯐꯨꯔꯛꯑꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯁꯤ ꯎꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯏꯜ ꯄ꯭ꯔꯤꯃꯤꯔꯣ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯁꯤꯅ ꯐꯔꯗꯤꯅꯥꯟ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯊꯝꯃꯝꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯆꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯤꯅꯥ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯐꯔꯗꯤꯅꯥꯟꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯒ꯭ꯔꯥꯎꯟ ꯑꯁꯤꯗ ꯆꯦꯜꯂꯛꯑꯝꯃꯤ꯫ ꯐꯔꯗꯤꯅꯥꯟꯁꯨ ꯅꯤꯅꯥꯕꯨ ꯎꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯑꯁꯤ ꯃꯇꯝ ꯁꯥꯡꯅ ꯎꯅꯔꯨꯗ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯎꯅꯕ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯣꯟꯖꯟꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯐꯔꯗꯤꯅꯥꯟ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯤꯅꯥ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯁꯤ ꯎꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤ ꯂꯣꯏꯅ ꯏꯃꯣꯁꯅꯦꯜ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯗꯁꯨ ꯅꯠꯇꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯐꯔꯗꯤꯅꯥꯟ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯤꯅꯥ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯑꯉꯥꯡꯕ ꯃꯆꯨꯒꯤ ꯂꯩ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯆꯥꯏꯊꯔꯛꯑꯝꯃꯤ꯫
Matang asida Ferdinandgi atopa marupsing adusu makhoi gi manakta loina chenjalami. Makhoi mayamnasu Ferdinand amadi Ninagi maung asi uba matamda makhoinasu nungsiba kya poami. Masigi matungda mathangi sinda Ferdinand amadi maki marupsing adu Jun amadi Nina makhoi anina makhoi gi yumda poroktuna loina thamami. Asum tawduna Ferdinand amadi Nina makhoi anisu yamna nungaina lekhirami. Aduga Ferdinandgi atopa marupsing asisu Ninagi mayum asida yamna nungaiba maungda hingduna lekhirami. Hairiba sin asi ulaba matungda nungairaba movie asi matang aswaida loisankirami. Karigumba ngasigi aigi explanation asida soikiba lankiba yarubasu mayamna ngakpiyu ngasigidi matang aswaida kainarasi.